E manager di Chicago Cubs, Joe Maddon, ta conoci pa tene ambiente den e club. Maddon a yega training camp di Cubs den un pick-up di 1970, pero bisti manera un miembro di Scooby-Doo y a huur un payaso pa pone bon ambiente na training camp di Chicago Cubs. Well, Cubs for everybody this year, boy. Y e prome competencia di CrossFit di aña, a conta cu e participante no tabata nada, nada facil. E competencia di CrossFit di 5 siman a start y awor a parti di cuatro division y no ta den bon forma, no bay participa, ya cu no ta facil. Mi bisa boso, 6.1 ta un workout hopi largo, hopi duro, pero bay super great. Nos tin mas cu 50 atleta competi, tur hende haciendo mehor esfuerso y mi ta hopi contento cu con a bay awe. Awor cu nos a keda cla cu ultimo heat, unda e guynan di RX Division, e division mas halto, combati hopi duro pa top spot. Y diz cu nos tambe bay score, ken a logra score mas punto. Tin diferente categoria con? Si. Den CrossFit Open, atras aki, dos categoria, tin division Scale y division RX. RX ta e division mas halto, y Scale ta mas pa e persona cu no ta cla pa por haci RX. Aki tambe ta dividi den genero, dus tin division RX y Scale female y male. Anto, en total cuater diferente division competi awe. Ademas di esey, tambe tin division di teens, pa master, tur esey, pero toevallig, cu nos ta tur senior, nos tur ta entre 18 y 40, nos ta competi di mesun edad. Si, corecto. Parti femenino, con bay cu esey? A bay hopi great, mi ta hopi contento pa por bisa cu den gym nos tin seis atleta muhe cu ta division RX, cu nan por haci nivel halto. Y no ta solamente weightlifting, e parti di gymnastics, esey cu ta rekeri hopi talento y hopi dedicacion pa yega nivel. Prome siman exitoso. Ah, mi ta super contento, mi William ta super contento cu e siman aki, nos tur ta super contento, sponsor nan keda contento y awor aki nos ta preparando pa siman 2. Ok, masha danki. William, kico a pasa, bo? Tambe un poco cansa. Kico a pasa? Bo mes a bay competi, bo. Bo dice por suerte. Corecto. Mi ta representa e coach di box tambe y yuda e community tambe pa duna un smaak pa participa. Awor dicidi pa participa. Mi a competi den categoria RX, mi a caba awor aki e ultimo grupo. E ta hopi duro, 20 minuut hopi duro. Pero bay bon, el a bay bon. Mira cu pa un competencia asina cu bo ta hopi hopi bon prepara. Si, bo ta hopi bon prepara. Bo ta eigenlijk bon den eigenlijk tur cos. Bo ta bon den gymnastics, den weightlifting, den condicion, strongman. Bo ta eigenlijk all around. Bo ta all around. Pero bo ta contento cu bo mes perform? Si, mi ta contento cu mi mes perform, y cu el a bay bon. Semper tin caminda pa improve. Esey ta nunca bo no ta caba di siña cosnan, pero bon experiencia y mi a haya cu el a bay bon. Vanessa Harms a competi den categoria RX y a diverti. Enjoyed it. I really did. Actually, I'm typically a scaled athlete, and this is the first time that I attempted to go with the RX group of women. So I kind of went in it knowing that I was the weakest, knowing that I was the smallest, but I'm so glad that I attempted it because I got 80 reps. I'm happy with my number, and it kind of gives me confidence to try RX again. So you got to work harder for the next competition? Definitely, of course, yes. I think once you finish your round, I just find that the satisfaction that you end up with. I mean, I'm floating still. I loved it. E apertura oficial di Wega Olimpico aki 157 dia. Tin informacion di Aruba Bank.